good morning everyone, welcome back to new vlog. Hwnkhe nokno jerbo swkangni vlog rogo samani, Kharchi puja thanai hinwi. Hwnkhe final tini o din phaikha sombar, Monday. Kan sakla bwsa khe tabuk se thuma bwsa o chini nokni chwng tini apato joto kam se chalaikha, nunglaikha, tukulai paikha. Tabuk se ama tukna baki tongkho, tei ani sakla bwsa tukna baki tongkho. Bini babu hwnkhe phungai thwi bwsani tukuya hwnwi nang khwnai tamo tongkha. Ko Agartala thangkha, piyai kotor stove khaio hinwi. Phungai khana ka achuk khachi wngkha ta hayung phungai kan bo. Thangkha bo khe ayang no hoite Kharchi puja thanai. Sakla bwsa soi tongkha hani khwnai. Khorok to suya, talka khe sui tamra khwnai khe se wngwi tongkha. Mikheng tongmani chini nokni borok jotono chai pailaikha. Tini phungai chini nogo gudok mui songkha tei mai songwi tikhlaikha ama hwnkhe. Ama bai Boluwa hai khe mai chakha, khusi ang babu khe miyan birani chalaikha, ani sakla khe tam chanai, ata chanai. Bo hai khe sen thanga thang khe phungai bwsa khe thanga ba. Thorna rok bai olo malaya no. Chwng jotono ready wngwi achukjak, kintu chini gari driver takhon sokpaiya, gari driver mane gari sokpaiya kota chwng. Gari reserve naman. Chwng je somoi je gari bai thang, o gari no nakha. Dara no, abo takhon sokpaiya kho, chwng khe jotono ready wngwi achuk tongbaikha. Oko ama bo ready wngwi bwsajak, hwnkhe Pinky bo sakla bwsano bamwi achukjak, Bisa bo ready. Buluwa bai Phusi hwnkhe okhorwi thangkha, borok ayang para o thangnai khe. Bokno samani chini gari bai Kishoreganj bazar tikhlai kalangwi thangano khe borok late wngkha hinwi thangpaikha sorok gana o gari de makha sidi. Achulai tonglaikha ta ready wngwi tabuk. Tei bo phone khai sungwi tongkha tamo okhorya kodo nora okhorya kodo. Ar ang tini jebabe khwnai khaka ani ganani. Khwnai bara bara, tini jotono dubun dubun wngnai ta. Oko achulai tongjak, babu hikhe nok muruknai thangya ba, achugwi ma tongkha ta. Sokpaikha gari tabuk. Aste aste. Oh, achuklaikha. Ama, Pinky, baba khe nahani borok khorang kwcharo. Bisa khe bwskango. Duita yam, duita yam. Dustamai kayo chagla bwsa. Pinky bam namani ang bam kha. Ta khe tiphil saman khani thangkha. Hop. Nokha naithotok wngwi tongkha nahandi. Bai soni nok thamo lama. Etokhon ni pore tabuk sakla bwsa niral khe achugwi tongsio. Bini to loi gari kakha, waisa wngwi kepleng suja wngwi thango khe. Bono phone khai sai rwkha chwng okhor kai hinwi. Tabuk chwng Bishalgarh college gana sokpai tongkha cha bata bagano. Bono phone khai sai rwkha ta chwng aswk aswk sokpai khe. Bo ayang tei thangnai aste aste. Tabuk khe chwng yang bypass o hapkha, bokhorok se mihimwi tongkha nukha da. Pura AC gari o glass thepajak hinkhe bokhorok mihimwi tongkha da. Hwnkhe tabukno bypass hapdra, bukhuk hai truck gari hano kotor kotor bathak baijak. Yang sakla bwsa bo mutere haijagwi tongkha kisa kisa. Pinky nakha tabuk teisa sakla bwsano muchunai hinwi. Oro khe chwng tak pera nai tonglaio. Gari ni phai okhor laikha. Okhorwi tabuk oro gari o ayang parking tongkha. Hwnkhe parking ni rang wngkha 50 taka. Ar bong iron jodi pera nakhe parking ni rang nangya hinwi sao. Hwnkhe motai phaimani bo pera bade nai ta haya da. Hwnkhe tak oro nai tonglaikha ta. Iro duita nanai chwng kaisa, Pinky kaisa. Himwi thangwi tonglai tabuk khe chwng. Aste aste satung khe atka atka satung phaio, atka atka satung kwrwi wngwi tong. Ang khe bo bisa bai ang khe ukulok ukulok. Sakla bwsano kahai khe nalaikha, Pinky bamkha. Ama khe sati hung rinai. Ar gade dar khe bwskang bwskang. Bo khe tamoni sok paiya bo. Bui khe kiphilwi se tongbaikha. Chakha tini phaimani borok kwrwi borok kom. Miya aswk borok bangkha. Ani dol khoroksa miya phaimani. Bo WhatsApp o status rwmani pura line kolokma bathangjak. Gonda kaisa bwsai tongkha ini sok. Sok paikha, kasa kasi hinwi sai mano. 12:45 tamwi tongo tabuk. Oro khe bui jotono mansikhe khabaio, o mwtaini bokhorok khajanaino. Oko yang ani sakala bwswk muktwi se phaijagwi tongkha. Hwnkhe tho, ang bo kaisa khai naigana, naigana ani asa pura nokdo ongno. Photo kaisa bo phai de, hai, oh. Hey. Mwtai chokli tongo tabuk. Wngkha. Aboni bai chwng khe taphano mwtai khulumwi maya kho, buk simi rwkha. Ja bisa. Ama sakla bwsa Pinky no khe yang sakloma asuri khe heke yang bisa bai ang khe phailaikha. Juta talangna hinwi chwng yang juta khului kalangwi thangmani aro tak aro mwtai choli tongo. Juta talangwi thangmani sakla bwsa bai ama sungkano sopaikha. Ama sakla no twi khanwi tongo. Chwng twi kwnwi pai tongmani nungwi pailaikha jotono. Jono dego dek. Me nongkha o kayang. Nagadula rok, o Moron Goa rok ayang mangsi. Tak dibor ba jotono bondo. Tak aswk satung kwbangma ayang thang guri bo kono lab kwrwi no phunukliya. Sorry, ang tumphla sugwi tongkha mar kheno. Tabuk se mwtai rwmani paio ko, yang tak tiprasa borok kai mwtai khulumnai tongo. Khe chwngbo jotono paikha, sudu oro simi mwtaini mwkhang nai khulumna tongkho ta. Tak oro chwng jotono khulumnai tonglaio. Mister Singh bo sok paikha. Paikha chini mwtai rok khulumtai jotono, etokhon to mwtai choli tongmani, ang bai khulumani etak thung khulumwi phaikha, tabuk khai okhor laisinai si. Naigana kunu kisu sawi lam laisinai ta satung kokna tisi hwnwi. Gari kalaikha chwng tabuk jotono kayo kok gari start se khaikha. Ta khe chwng oro ukulukni seat o sat jon ma aswk khabla, ang pach jon ta. Pinky no khe sakla bwsa bam najak, ama bisa o kho bo khe yang bwsa aswk ta. Ulo aswk lai kha. Sakla bwsa khan joli jagwi tongo. O phunu kable baba. O je mwkhang nukliya bwla bo camera bo. Hingke aboni da tago aste aste thangnai tongo. Kono phano chalai liya, chakhe to nokno phunuk tabuk. Hingke tabuk naigana tayang bwskang thang kono kisa. Sar chajakna ha. Tam tam paikha abo nogo thangwi nono phunukso. Oh, tam jolijak sala aswk baba. Nokha bo kosom, chini ayang samo jokha watwi se wai tongkha bo. Bao phone khai sao. Ko tabuk oro bypass twibo. Pura nokha kosom no. Tamo wngkha ma? Baba. Watwi wai tongkha khorai khorai. Nokha bo naithotok. Bo gari glass o watwi kwlaijak. Tabuk khe chwng Tripura University bwskango se phaijak. Oko dokan se tabuk manwi chalainai. Watwi bo wai tong. Borok khe gari aswk laijak. Oko chalai tongkha paiwi. Hello. Patties nakha, egg patties. Jotoni bagwino, hwnkhe dara bwsa kha, kota gama chai tongo, bisai ping khe chai paikha. Hwnkhe laddu paikha, jotoni bagwi kaisa kaisa laddu bai patties. Mo hwnkhe borok khoroksani bagwi tabuk chwng bongara hapinai, haini bagwi paina kha. Chalai rok pailaikha, hwnkhe borok bagwi twikha, saboni bagwi abono rok vlog nai tongdi, sai manano bongara habwi thangnai. Hwnkhe aro to chwng kunu chabuliya na egg roll na chowmein kunu chabuliya, bo khe to chowmein turi hinwi samani. Chwng aro kunu chaliya ba, chowmein phano nai maliya ta. Chwng jebo chakha aboni borok bagwi bo nai nakha. Tabuk khe morok phati chalai tonglaio. Babu phati kheli pai rw. Abono chalai tonglaikha ta phati kheli. Sakla bwsa khe ayang bwskango bini baba bai. Chwng khe jotono chalai pailaikha ta, dara bo dara phati chana nai tongo. Phati bagwi tonglaikha morok ama bai Pinky. Sok paina naikha chwng, ko mo hai khe school. School ukulgo nok. Sok pailaikha chwng, ko dara bai bo hai khe gari o. Ama kun khe swkang swkang himwi thangwi tong. Hwnkhe ang bo thangwi tong borok ukulok ukulok. Ar tini jeba bai tongphlakha. Ang oino dress chumani se, jebo kisa pisla ri ta. Hwnkhe tongphlama o sutini chumnai hini. Mono mono chumui na phiyokha. Takhe phirogwi tongo, tabuk se tongo sao. Sakla bwsa taphano thuya ko. Wngkha da bo ya siyagra thangwi kono chaya. Thu thuya, taphano thuya, ma chirijak. Tania songnar phai song, ang ringmani na, no. Ei, Tania. Oi, bai khe chini khorang khanai si muktri ateng kateng bwsa o da. Wngkha mo hai khe oro phaino rokhe si rwkha, baisoni kha do, chwng tak baison nogo phaijak. Mo khe kumui, nok jotono sungmani kumui no phunukni, kumui no phunuk dini. Tini khe naina sidi kumui no. Bai khe yang bwsajak. Pinky oro aswkjak. Oko. Tabuk khe cha khai rwkha. Cha nunggana. Rompher bai. O bai Pinky bo nungwi tonglaio. Bobo phaikha, bo aro tak teisa aswk tongkha. Juma di cha khai tukha. Bai oro aswkjak. Sakla bwsano khe yang. Tania khe. Tania. Tania kira warik warik hande ram sukha. Lumka bo saltam. Nomoi. Bini pisu bai nahani sakla bwsa kok sai tongkha, hmm, hmm, hinwi. Joto borok bai mwnwi ya, bini pisu no nukmala bahai khe je mwnwi tong dikha. Wngkha, okhor laikha bo khe yang bwskango bwsajak. Ani kwpal ni tamo wngwi thangkha nai. Tamo lasukha, bo aro cha rok nungwi ta kisa bokhorok swnamma hai wngkha. Dud cha nungya, tini khe dud cha nungwi nakha. Joto se dud cha nungna hinkhe ba ang bo nungsiwano gas ongkhe wngkha nogo thangwi kaisa gas ni bori chai paiya no hai diba. Kan sakla bwsa tabuk kisa kisa muktwrwi haijakha. Siyai tongkha thonani bagwi camera phasing lo lo. Baba, muti phaikha nini. Muti phaijak swkha tano muni kha kisa. Hwnkhe ko bobo gari nokhorwi torkha, bo tabuk tei kisa Agartala thana kisa kam nango. Chini driver je Dara Krishna, bo gari twi phai tongo. Aboni bai bo oro okhorwi torokha. Bo bai baksa thangnai tei phirasa Agartala o. Chwng tabuk Bishalgarh o sok paikha. Bishalgarh bazar. Nogo sokpai laikha chwng. Sokpai gari nokhorwi Pinky bo hai kisa asugwi twi thanda rok nugwi thangkha, bong aro fridge kwrwi bwla. Hwnkhe ang bo oko phai ri rok change khaiwi twi tugwi kha. Ama bo ri rok change khai sakla bwsano charwi muthwi rwkha. Nokno je ang gari phunukmani sakla bwsa thuna naitok hinwi. Aphuru to chwng Bishalgarh rok par wngwi paikha. Bishalgarh bai chini Bisramganj tei bwswk chal ba. Hwnkhe ba chwng abono ma uansukha ta sakla bwsa jodi thukhe chwng bono nogo twi jai hwnkhe bono charinai ta hwnkhe bono phungai charwi talangmani. Nogo phai sosai chana nango hwnkhe bini muktwi bai thangnai se hai wngwi chwng bono gari o haino hai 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 rok khaiwi muthuya khai nogo twi tabuk ri rok khugirwi ama ayang charwi tabuk khe sakla bwsa thukha. Haini bagwi ang tei vlog khai maliya, ang sakla bwsano nakha ta bo thute tongo amani khuri ama je babe nakha bo thu khe ang nawi twi tongkha ta jeno bo twi thangya twi. Nogo sokpai ang bo twi rok tugui phaikha tabuk, ar tam tam paikhe nono olo phunukgano. Tabuk ama sakla bwsano mutwi tengwi thaka yakung yak sugana hinwi phaikhe ama bai ang swkang pet puja khai nagana. Mai khuri nakha, oko amani bagwi abo moani bagwi agra tamni sasinai masa bo hinwi saya. Rawi ordek sogwi nakha. Ito tak mai chai nagana ar mo hwnkhe muya godok phungaya ama songwi kalangwi thangmani. Mai rok chabaikha, mai rok chawi. Barang khatorok pai phaikhe, ama bo oro mai chai langjakha, tabuk rok hoka. Sakla bwsa ba thwi tongo. Bo hwnkhe aro okhorwi tei phai Agartala thangkhamani. Phone je khai nailiya ho, tabuk phone khai naigana. Hwnkhe tho, tam tam paitokha, nokno abo phunugwi risiwano kisa rok pai tongkha. Ani sakla bwsa khe taphano bwsai kho satrai songnani kasa kasa wngwi tongkha, tap tamwi tongo. 5:40. Oh, deri tongkha hwnkhe. Chwng 6:45 rok satrai sok bwla na ama. 6:30 na? Kaisa kaisa khe phunukgano tam tam paitokha. Puila khai borok bujaknai. Ata belijaknai ta, tam hinmano ata belijaknai hinna bwle. Ata belijaknai tolani je plate tongmani abo to chini kaham no, ar je bo mohai tongmani ba abo wngkha uri chai paikha. Hwnkhe haini bagwi nango mohai kaisa. Paitokhamo, bwswk narwkhamu? 50 taka. Akhe pogwi se tongkha, amo se muitu khe. 50 taka, 60 taka to 70 taka samani 50 taka ri. Tokhai ata belijaknai kaisa. Kaham no. Puila ang mono nakha mokolo kwlai, aboni pore amano saka, ama naina di kaham sai. Hamya phano wngwi mano ang namani hino. Pore ama o naima naima hino, nwng namani thik mono kaham hino. Mono tokha. Khe abono olo khe chini nogo kata chamis tongo, tinta na charta tongo, hai phano kata chamis norom jat. Mo hai kwrak jat ang kata chamis naitukmani Bisramganj mela phuru bo naitukha, male joto norom norom mam hai wngwi. Tabuk aro kharchini twi hai khe mo oro soita tongo, soita 60 taka. Mwtai bosor tongmani to baisana kawi hai kha, tagiro nogo simi chini kisa tongo. Duita yakung hujaknai tubukha. Mo kaisa, mo kaisa same same no, torman rok, size rok joto no thik. Kiting jat bo tongo, ang khe kolok jat nakha. Khe chini nogo tongmani no, chini nogo tamo kwnwi ni nogo tongmani no, kaisa wngkha chwng ayang ko Bangladesh o thangwi paimani, Bangladesh bai India border o kaisa Bangla bazar hino achukmani ayang south phasing Sri ko Srinagar hinwi kaisa jaga tongo, aro saimanya khorokbwswk saiman. O Bangla bazar o thangphuru chwng pai tumani kaisa 50 taka de. Tei aphuru chwng kaisa 50 taka de 25 taka de si tuna bwle ama. Jora 50 taka. Jora 50 taka. Chwng aphuru ko char jora, dui jora nakha. Ama bo nakha, chwng ek jora, ama ek jora nakha. 25 taka khe chwng aphuru tumani. Hwnkhe abo to nosto wngwi thangkha no, hwnkhe ama nogo kaisa tongmani tei kaisa nosto wngwi thangkha. Hwnkhe tei kaisa chini nogo bagwi paimani, abo wngkha paka o phelek phala wngnai jat. O phelek phala wngo bwle bo salsa kwlai rwkha, khat tola yakung habwi thangkha. Hwnkhe ba abono tai use khailiya, biyang toma toma biyang thangkha hai wngwi. Khat o kaphuru khe hasingsa kao, chini nogo emni kat gora, kat gora rok yakungo nango. Khat o kao khe khat do tini moila wng hai wngwi. Tini khe mokolo tola kwlai kha ba, pai twi hai kha, bwswk rok kamo, imo khe kaisa 50 taka khe nakha su, kaisa 70 taka khe sanmani khe ang jora 100 taka ri twi hai kha ta. Mo wngkha thaisukni achar, mo khe boraini achar, thaisukni bai boraini achar. Mo kaisa 70 taka khe nakha, 250 gram tongo. Hwnkhe puila ang boraini naikha do, test khaijaknani bagwi rwo. Go test khainaimani boraini mar khe thogo, hwnkhe boraini nakha. Hwnkhe nasinai hinwi abo se thaisukni bo ano ri rwkha. O dukandar he didi mo chainai de. Thaisukni chainaimani thaisukni bo thogo khe kwnwini twi phai paikha ta. Tabuk aro kwnwini nangkha khe o dukanni no papor hai paikha mo. Dui rokom pai tukha tai mo ko 40 taka sop bo hwnkhe 20 taka, 20 taka khe nakha. Mo hai. Ko. Pasta hai kaisa. Tei kaisa hwnkhe ang mo khe ang swlamna rw. Mo thuruksa rok khe series pida hino mairung joni swlamo. Ang waisa suk swlamnai aphuru nokno phunuknani bahai khe. Agi ang mama songni para tongkho tai ang joto thuruksa mang. Hwnkhe bongni aro ang agi surukmani tabuk ang jora maya wngkhe khaijigai ma hai awan rok. Abono i awan swlamnani ang rw hini bono samani. Bono bengai nwng manya hinwi khe abono waisa suk swlamnai ar mono ko series pida hino thuruksa rok. Khe aswkno bwla na ama. Tei tamo paithok kha mo? Aswk paithok kha. Tini mela thangmani khum rok nukha. Khumni top rok ta hwnkhe ani nogani se khumni top kwbangma wngwi tongkha, tonani se jaga kwrwi. Hamjagwi bo mokol bai simi nai hamjagwi phaikha pai tubuliya. Jebo nangmani manwi nokni bagwi abo simi paikha, nijeni bagwi kono paileliya aswk. Oko ama khe marung soi tokha, mai boksa sina. Mai boksani bagwi tengki thangwi marung soi tokha. Baba. Baba bini nana naisai tongo. Ama tabuk ko tini jo papor tumani abo dui tinta baja kai tukha tongphani chalaiyan hinwi bupha o kwrwi bwsla bo nogo kwrwi khe babu bai bo. Sakla bwsa kanma naio kai biyong tongkha bini nana phai no hoi nahano hi lo lo. O na phai di po. Ama khe tabuk thangwi tongo chini nung nai nani nana song aro uposona tongo hinwi. Tini Kharchi puja thangmani chwng je year o kaijak kha, pore next year o thangmani. Kharchi puja o aboni swkang to thango, sikla tongphuru thangkha, kaijakmani bosoro bo thangkha, kaijakmani bosoro phano chwng le Kharchi puja ni pore se kaijak bwla. 3 bosor ni pore taklai 4 bosoro thangkha. Ar ani sakla bwsani khe taklai ni first Kharchi na baba, taklai ni first Kharchi puja naio sakla bwsani na. Ar thanai rogo to corona ni bagwi wngliya na baba? Ar norok to nukha na chwng phirok phuru bai songna habwi phaikha khe ek kame dui kam wng haikha ta. Waisa thangma bai no Kharchi puja thangkha bai songna habwi joto malai haikha tani yak kulum tongmani ang bani habwi malai haikha. Hwnkhe tho tini ni e video no bahai nang baikha joto no comment khai sadi. Ar nokno kumui no to phunugwi rwkha norok. Onek jono comment khaio, kumui no tamo phunukya, phunukya. Khe tho tini ni bagwi e video aswk jora no. Khana tei kisa kwtal video tei norok bai tei malai nai. Jotono no tamo sani baba tata, good night, sweet dream hinwi sadi.